Тхо, тхуна хӀун дитахь аьлча, вайга шуна Делан Къуръан, шариӀат дитахь ша элира, ирсан юьртахь хьаьжас вогӀу Къози-Ахьмад хьа элира. ТӀаккха АтагӀа тхан эвлара Эсамбий Темарбий бохуш ши стаг хилла. АтагӀа Ӏамрера чуьра шаьш охьабийшина аьлла бийцира оцу шина стага. Дийцина аьлла, тхан баккхийчу наха хьадийцина, тхуна шайн баккхийчу наха цуьнца ма дийцина. Ӏамрера чу волуш, ирсан юьртара хьаьжи Ӏамрера лакхара охьавижина а волуш, шеши лахьара хьалавижина а волуш, охьадийшина дара шаьш. Ӏуьйкъе самаваьлла, ирсан юьртара хьаьжи воьлхуш хаваьлла, цунна юххера Ӏамр хьалхайна. ТӀаккха шеши цунна дуьхьал хьалхайна. Оцу Эсамбис Темарбис хьадийцина ду тхан эвлара. Хьалхайча, ва хьаьжа, хьуна сийна гӀайгӀа хила техьа? Иштта хьо воьлхуш хаваьлла, ша хьалгӀаьттина, я ши хьалгӀаьттина, элира оцу Ӏамра, ирсан юьртара. Делахь, и ша вийцарх шена тӀаьхьадаза гӀерташ долуш цхьа бераш дара шен. Уьш цхьаммо цхьаъ дуьйцуш дӀахоьхкуш, вукхо важа дуьйцуш хьахоьхкуш, новкъа дӀабаха ца буьтуш болуш, ацарех къахетта вилхина ша, элира ирсан юьртара хьаьжас. Ва хьаьжа, цу хенахь дӀаваьллачуьш хӀун накъост лан дезара техьа царна? Цу хенахь дӀаваьллачо кхин дан накъост лаьцна царна, ша аьллий, ца аьллий долуш долу хӀума шариӀатехь бух болуш дуйла хьовсалаш, шариӀатехь бух болуш делахь, ша аьлла ду шуна деца, ша аьлла дац шуна. Аса ду царна дан накъост дела. Кхин цхьа дӀадийца цхьа далил хир деза, Делан Ӏедална юкъахь яра хӀума хӀун яра аьлла, цхьа далил хир деза. Цхьа а далил дац. Цара далил хӀун ду царна? Цхьана беччина, цхьана тобанна хьалха хӀотта ловш дуьйцуш хӀумаш ду уьш. Цхьана тобанна хьалха хӀотта ловш дуьйцуш хӀума, Делан дуьхьа дуьйцуш хӀумаш дац.